Cześć, tu Gierek. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w podróż jedną z największych atrakcji Alanii, kolejką linową Teleferik, która prowadzi prosto na wzgórze zamkowe. Zobaczymy bajeczne widoki na Morze Śródziemne, przejdziemy się po murach średniowiecznej twierdzy, odwiedzimy stary meczet i kolorowy bazar z lokalnym rękodziełem. A na koniec zachód słońca, który naprawdę zapiera dech w piersiach. Zostańcie ze mną do końca, a jeśli lubicie takie klimatyczne wyprawy po Turcji, to kliknijcie subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów z tej serii. A teraz zaczynamy. Jesteśmy właśnie przed wejściem do kolejki linowej. Jest popołudnie, słońce grzeje bez litości, jakieś 35 stopni w cieniu. Na szczęście wieje lekki wiatr od morza, więc da się jakoś wytrzymać. Kolejka linowa wygląda bardzo nowocześnie. Czyste wejście, dużo zieleni i wszystko świetnie zorganizowane. Idziemy w stronę kas po bilety. We wrześniu 2025 roku ceny wyglądają tak. Bilet normalny w obie strony 500 lir tureckich, czyli około 45 zł. Bilet ulgowy dla dzieci od 6 do 12 roku życia 235 lir, czyli jakieś 30 zł. Dzieci do lat 6 wchodzą za darmo. Można też dokupić bilet z pierwszeństwem wejścia za 72 zł albo prywatną kabinę za 90 zł. Pełen cennik wrzucam na ekran. Kolejka czynna jest codziennie od godziny 9:30 do 23:00, więc idealnie nadaje się na wieczorną wycieczkę z widokiem na zachód słońca. Dobra, mamy bilety, tak więc ruszamy. Od razu powiem Wam parę ciekawostek. Budowę kolejki zakończono w 2016 roku, a otwarcie nastąpiło rok później. Trasa ma 900 metrów długości i wznosi się na wysokość 300 metrów nad poziomem morza. Kursuje tu 14 nowoczesnych kabin, każda mieści 6 osób. Już od samego startu widać przepiękne Morze Śródziemne i słynną plażę Kleopatry, która rozciąga się na kilka kilometrów. Po drugiej stronie centrum Alanii i masywne góry Taurus, które tworzą tło całego miasta. Podróż trwa tylko kilka minut, ale naprawdę warto. Z góry wygląda to jak miniaturowe miasteczko. Widać hotele, ulice, maleńkie samochody i błękitne morze po horyzont. Słychać też cykady i lekki szum wiatru. To taki dźwięk, który w Turcji słychać dosłownie wszędzie. Z tej perspektywy widać też, jak pięknie zielona jest okolica. Palmy, sosny śródziemnomorskie i sporo roślinności. I powiem Wam, mimo że to nowoczesna atrakcja, wkomponowali ją tu naprawdę z klasą. Nie zaburza krajobrazu, a z góry wygląda wręcz malowniczo. Wysiadamy na górze. Myślałem, że będzie chłodniej, ale nadal jest ponad 30 stopni. Za to powietrze jest świeższe i czuć zapach sosen. Z tego punktu widać nie tylko zachód słońca, ale też całe miasto i marinę po wschodniej stronie. Patrzcie, jakie ciekawe kaktusy tu rosną. Droga prowadzi drewnianymi schodami, a co kilkadziesiąt metrów są punkty widokowe. Z każdego widać inną część miasta. Raz morze, raz port, a czasem całe wzgórze porośnięte zielenią. To idealne miejsce, żeby zrobić zdjęcia. Warto mieć przy sobie butelkę wody, bo nawet po południu słońce potrafi dać w kość. No i jesteśmy przy murach. Zobaczcie tylko, jakie to robi wrażenie. Te kamienne mają po kilkaset lat, a wciąż wyglądają solidnie. W środku panuje przyjemny cień, więc można na chwilę usiąść i odpocząć. Wchodzimy przez bramę i tutaj ciekawostka. Godzina zamknięcia zamku to 23, więc spokojnie można tutaj zostać do wieczora i zobaczyć wszystko przy zachodzącym słońcu. Na szczycie rozciąga się drewniany taras widokowy. Z tej wysokości miasto wygląda jak z pocztówki. Białe budynki, błękitne morze i pomarańczowe światło zachodu. Znowu po drodze widzimy opuncje figowe. Nie dotykajcie owoców, bo również posiadają igły. Po drodze spotykamy też handlarzy, którzy sprzedają świeże soki z granatu i pomarańczy. Zimny napój to tutaj wybawienie. Znajdziemy też małe sklepiki. Pamiątki, ceramika, kolorowe magnesy i typowe tureckie rękodzieło. Lokalni sprzedawcy są bardzo mili, ale nie natrętni, co jest miłą odmianą. Gdy w oddali widać meczet, schodzimy w prawo
by poszukać dobrego miejsca na oglądanie zachodu słońca. Mijamy budynek i powiem wam, że chyba znaleźliśmy to miejsce. Spójrzcie, jaki widok. Słońce jest w miarę wysoko, wrócimy tutaj później. Docieramy do meczetu Sulejmana. Został zbudowany w 1231 roku przez Alladina Keykubata, tego samego, który zdobył Alanię. Po wiekach świątynia została zniszczona przez piorun i odbudowana przez Sulejmana Wspaniałego w XVI wieku. W środku panuje cisza i chłód, co po całym dniu na słońcu jest naprawdę przyjemne. Przed wejściem trzeba zostawić buty i zachować odpowiedni ubiór. To obowiązek. Meczet jest podzielony na dwie części, większą dla mężczyzn i mniejszą dla kobiet, oddzieloną drewnianą przegrodą. W czasie modlitwy wypełnia go śpiew muezina, słychać go nawet z murów zamku. Tuż obok znajduje się stary cmentarz, kamienne nagrobki, niektóre z bardzo dziwnymi datami. Jak już wspomniałem, to efekt zmiany kalendarza z 1923 roku. Niektórzy mogliby pomyśleć, że ktoś żył 600 lat, ale to tylko kwestia różnicy między kalendarzem muzułmańskim a gregoriańskim. A tutaj coś bardziej miłego. Zobaczcie, jakie fajne kociaki. Turcja to prawdziwy raj dla kotów. Wszędzie czyste, zadbane i często dokarmiane przez mieszkańców. Kilka kroków dalej trafiamy na mały bazar. Na tym bazarze możemy naprawdę zobaczyć, jak dużo serca Turcy wkładają w swoje rękodzieło. Po lewej stronie możemy zobaczyć, jak starszy pan rzeźbi wzory w tykwach. To specjalny gatunek rośliny z rodziny dyniowatych, który po wysuszeniu robi się twardy jak drewno. Wierci w nim malutkie otworki, a potem wkłada do środka żarówki LED. I tak powstają te niesamowite lampy z tykwy, które wieczorami wyglądają jak małe gwiazdozbiory. Każda z nich ma inny kształt, inny wzór i inny kolor. Niektóre z nich robi się nawet kilka dni, żeby dopracować każdy szczegół. Na kolejnym stanowisku można zobaczyć wyroby ze skóry. Popielniczki, portfele, torebki, a nawet tradycyjne kapcie z miękkiej koziej skóry, szyte bezpośrednio przez lokalnych rzemieślników. Dalej widzimy stoisko z biżuterią, kolczyki, bransoletki i szklane ozdoby. Sprzedawca opowiada, że każda rzecz robiona jest ręcznie, bez form, a wzory są unikalne. Nie znajdziecie dwóch identycznych. Widać, że w tych rzeczach jest dusza i tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie. Idziemy dalej. Po chwili trafiamy na stary osmański budynek z drewnianą zabudową i misternymi zdobieniami na ścianach. To typowa architektura tego regionu. Domy były tak budowane, by dawały cień i przepływ powietrza. Idziemy kawałek dalej i na murach mamy kolejną rodzinę kotów. Idziemy dalej, znowu lekko pod górę. Z tej strony mury wyglądają jeszcze bardziej imponująco. Niestety wejście jest już zamknięte, ale wystarczy spojrzeć z zewnątrz, żeby docenić ich skalę. Słońce zachodzi coraz niżej, także musimy się cofnąć na poprzednie miejsce widokowe. Po drodze mijamy ruiny dawnych zabudowań, pewnie domy strażników albo warsztaty. I udało się. Dotarliśmy na mury zamku dokładnie w porę. Mamy lokalną gwiazdę wieczoru, która zawsze lubi wejść w środek kadru. Spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Całe niebo mieni się odcieniami złota, pomarańczu i różu, a morze odbija te kolory jak lustro. Zachodnia strona Alanii ma idealne warunki na oglądanie zachodów słońca. Widać stąd całą plażę Kleopatry, miasto i linię gór Taurus w tle.
powietrzu czuć lekki, ciepły wiatr z nadmorza, a słońce powoli znika za horyzontem. To jeden z tych momentów, dla których naprawdę warto było się tutaj wspinać. Dobra, powoli wracamy w stronę kolejki, żeby nie utknąć w kolejce do zjazdu na dół, bo o tej porze sporo osób ma dokładnie ten sam pomysł. Podświetlone ścieżki prowadzące w dół naprawdę dodają uroku temu miejscu. Ciepłe światło lamp delikatnie odbija się od kamiennych murów i otaczających drzew, tworząc niesamowity klimat, taki trochę magiczny jak z bajki. Jeszcze ostatni rzut oka na flagę Turcji i wsiadamy do kabiny. Widok z góry po zachodzie słońca jest magiczny. To jeden z tych widoków, które trudno uchwycić na zdjęciu. Trzeba to po prostu zobaczyć na żywo. W dole zaczynają zapalać się wieczorne światła miasta. Cała Alania rozświetla się tysiącami lampek, a z góry wygląda niesamowicie. Widać linię wybrzeża i długą plażę Kleopatry, która ciągnie się aż po horyzont. To naprawdę świetne zakończenie dnia. No i to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta wycieczka Wam się podobała. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a w komentarzach napiszcie, które miejsce w Alanii chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!